Kom kmal smiich! Mesang ka Shane, mesang ka lochil. Ng diak a orerel. Tela, ng mle tia el ngar er kau? Mlai. Eh? Oh my God. Oh my God. Thank you. You guys are awesome. Happy Independence Day. Tia el sekedel tiang a sechelei. Are you guys enjoying yourselves? Yes. Huh? Yeah? Okay. I made him. Sel bo ktuobed. Di ua surprise er kau. Yes. Yes. Ng mla tia kid el riut. Oi. Klebokel e ungil. Uaisei, tia obengkel a rokir, e? Ng diak a kmal enjoy, so, yeah. Ng diak a somiso a kar, the yellow. Oh, boy, that's my color. Oh. Oh, then get this one. Yes. No, that's my color. Tiang a litekl, Richie Winters. Thank You gonna take it? Can you continue? Huh? Can you continue, please? That was fine. It was nice because he came and he sang to the camera. He was singing to the camera. He was singing to the camera. Yes. So it caught a good. Okay. Alii, ng mla mo ikal me a lebo er a 3 el klok, e a Olterau a rrom a last call er ngii a 10:30. Okay? 10:30? Last call for alcohol, last call for alcohol, 10:45, I stand corrected. Omriran se er a rokui. 10:45 a last call for alcohol, 11 PM, e ng mesimer a simer. Okay. Correction. 10:30, call for alcohol. 10:45, last call for any request for music. Lisa. Check, check. Yeah. Tirka el chad er a live a request a chelitakl. Alka, please.